Чызгыскъӕфты тыххӕй уголовон ӕфхӕрд сфидар кӕныны хъуыддаджы мидис нӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков журналисттимӕ радон фембӕлды. Министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ скъӕфтыты хъуыддаджы фылдӕр хатт дыууӕ ӕрыгоны дӕр разы вӕййынц сӕ цард ахӕм хуызы баиу кӕныныл. Фӕлӕ чызджы ӕнӕбарвӕндонӕй куы ахӕссай, уӕд барадхъахъхъӕнджытӕ ӕвӕстиатӕй сӕ куыст кӕндзысты. Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕй иуы раджы цы чызг скъӕфт ӕрцыд, уый фӕдыл полицӕ сарӕзта басгӕрстытӕ. Уыцы цауы видеокадртӕ апарахат сты социалон хызӕгты. Михаил Скоков куыд бафиппайдта, афтӕмӕй адӕймаджы бартӕ ӕфхӕрд кӕд ӕрцыдысты, уӕд байгом кӕндзысты уголовон хъуыддаг. Ӕмткӕй райсгӕйы 2008 азы мидхъуыддӕгты министрад раргом кодта 4000 закъонхӕлды. Алы фӕндзӕм дӕр дзы хауы уӕззау кӕнӕ уӕлдай уӕззӕуттӕм. Уымӕй уӕлдай ма министр фӕбӕрӕг кодта, республикӕйы уавӕр у сабыр, зӕрдӕхсайӕн хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕй. Гом цы барадхӕлдтытӕ ӕрцыд, уыдоны нымӕц рӕзы. Мы считаем, все-таки это недостаточно. Есть резервы коллектива Министерства внутренних дел. Будем усиливать направление деятельности и повышать удельный вес раскрытых преступлений. Хотя для сведения населения хочу довести, что в принципе удельный вес раскрытых преступлений по тяжким выше и среднероссийских, и выше средней по СКФО. Вместе с тем также имеются и недостатки в оперативно-служебной деятельности, мы их не скрываем, вы о них слышите, мы часто их доводим до населения и стараемся ни в коей мере не утаивать, а работать над устранением недостатков, чтобы и впредь эти недостатки не повторялись. Михаил Скоков ма арфӕйы ныхӕстӕ ракодта журналисттӕн, министрадимӕ ӕмгуыст кӕй кӕнынц ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта арфӕйы фыстӕджытӕй. Министры хъуыдымӕ гӕсгӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕ хъуамӕ уой ӕргом ӕмӕ рӕстдзырд. Уымӕй уӕлдай ма Михаил Скоков зӕрдӕ бавӕрдта, министрад кӕддӕриддӕр ӕргом ныхасмӕ ӕмӕ ӕмгуыстадмӕ цӕттӕ кӕй у, уый.